Nesla, nwala tazmert n Yillu i ixeddmen di ṛṛuḥ, isem n Yasuɛ i ixeddmen lberhanat, i ixeddmen di ṛṛuḥ, ddhana n Yillu i ixeddmen di ṛṛuḥ. Cukkeɣ d taswiɛt-nwen tura. Ad yexdem di ṛṛuḥ-nwen. Albaɛḍ deg-wen ad d-yini: "Jbed-iyi-n ɣur-k." Ur wen-in-sliɣ ara. "Jbed-iyi-n ɣur-k." Ur wen-in-sliɣ ara. "Jbed-iyi-n ɣur-k." Kra n wayen iqerben ɣer Yasuɛ ad d-yettewwet. Alléluia! Ayagi lmeɛna-s, akken tebɣu tili liḥala ideg i tellam, d Cciṭan i yellan deffir-s. Matta 9, taṣeddart 32. Mi d-ffɣen, ataya wwin-as-d yiwen n urgaz d agugam. Ur yezmir ara ad yili d agugam kan akka, lameɛna ssebba n wayenni d Cciṭan. Wwin-as-d yiwen n urgaz yehlek, rnu d acu, izdeɣ-it yiwen n lǧenn. Tura, deg ixef 9, mi ara truḥem ɣer tṣeddart-is 33, yenna-d: "Mi yettwaqceɛ lǧenn-nni, agugam-nni ihḍer-d." Tzemrem ad twalim d acu i f i d-nettmeslay? Win yellan deffir wayenni yettwaqceɛ, agugam-nni sakin d acu? Ihḍer-d. Mi yettwaqceɛ lǧenn-nni, argaz-nni yeḥla, yettwaserreḥ, yettubarek. Mi yemlal Yasuɛ d urgaz-nni ur nezmiren ara ad d-yehḍer, axaṭer yella Cciṭan daxel-is. Mi yettwaqceɛ Cciṭan-nni, argaz-nni yebda d acu? Yebda yettmeslay. Ihi tura, akken tebɣu tili liḥala i tettqabalem. Quelle que soit la situation à laquelle vous faites face. Cualquier situación que esté enfrentando. Akken tebɣu tili liḥala i tettqabalem. Situación que esté enfrentando. Lehlak, aṭṭan. Maladie, infirmité. Tilas i wakken ur tettnernim ara. Limitación en progreso. Ayen akk ur d-ittwabdaren ara, lameɛna Illu yeɛlem yes. Slet-iyi-d, akken tebɣu tili liḥala ideg i tellam. Quelle que soit la situation dans laquelle vous êtes. Cualquier situación en la que se encuentre. D Cciṭan i yellan deffir-s. Démons sont derrière ces situations. D Cciṭan i d ssebba-s. D Cciṭan i tt-id-ixedmen. A wen-iniɣ, bdut slellit iman-nwen. Commencez à vous libérer. Bdut mmeslayet-as i Cciṭan-nni, init-as: "A Cciṭan, umreɣ-ak s yisem n Yasuɛ." Ldit imawen-nwen, ldit imawen-nwen, ldit imawen-nwen. Ouvrez vos lèvres. Commandez à ces démons de sortir. Abra sus labios y empiece a ordenar a todo espíritu, todo demonio que salga en el nombre poderoso de Jesucristo. Continuez de prier. Quelle que soit la situation dans laquelle vous êtes, les démons sont responsables. Les démons sont la cause. Ouvrez vos lèvres et continuez de chasser ces démons dans le nom de Jésus-Christ. Ay imferrǧen, walit agdil-nwen, walit lesmum i d-yettarra wergaz-ina. Ldit imawen-nwen, nniɣ-d s yisem n Yasuɛ. Yal ajerreb i d-mazal tettɛeddayem-d deg-s. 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 Nniɣ-d s yisem n Yasuɛ. Ttwaserrḥet. Init-as: "A Cciṭan, umreɣ-ak s yisem n Yasuɛ. Umreɣ-ak s yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ." Ldit imawen-nwen, ldit imawen-nwen. Init-d. Init-d. Init-d s yisem n Yasuɛ. Init-d. Diga en el nombre de Jesús. Imi taẓallit jmiɛ tettkemmil, ay imferrǧen deg umaḍal merra, anda tebɣum tilim, lebɛada mačči d iɛewwiq. Walit agdil n tiliẓri-nwen, walit tazmert n Yillu tameqqrant i ixeddmen di ṛṛuḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Init-as i Yillu: "Jbed-iyi-n ɣur-k." Init-d: "Jbed-iyi-n ɣur-k." S yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ. Init-d: "Jbed-iyi-n ɣur-k." Ur wen-in-sliɣ ara. Jbed-iyi-n ɣur-k. S yisem n Yasuɛ. Nom de Jésus. Akken yebɣu yili wayen i teččam, akken yebɣu yili wayen i teččam, si ṭṭabla n weɛdaw, di targit, i ken-yerran ur tesɛim ara zzher, i ken-yerran ur tesɛim ara zzher, yettarra-ken ɣer deffir. S yisem n Yasuɛ. Ay imferrǧen deg umaḍal merra, bɣiɣ ad wen-iniɣ, tamsalt-nwen ur terwil ara i ddhana n Yillu. Votre cas n'a pas échappé à l'onction de Dieu. Tettwaserrḥem. Tuɣalem d ilelliyen. Tettwaserrḥem si lqid-nni. Tettwaserrḥem s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Zemreɣ ad ken-in-waliɣ tḍelqem ɣef umeṭreḥ si lehlak. Tura ad wen-iniɣ, bdut lḥut. Iɣessan-nni merra yeqquren di tfekka-nwen, kkret tikkelt nniḍen. Lecɣal-nni-nwen i fi tettcetkayem, ulac acetki tikkelt nniḍen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Init i widak i yebɣan ad d-slen, nekk d ilelli. Ulac leḥkem fell-i. Aɣelluy akked lexṣara uɣalen d ayen iɛeddan. Nekk ttuzekkaɣ, nekk ttwafdaɣ-d, nekk ttwafdaɣ-d, nekk ttwafdaɣ-d. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella ur tessinem ara Ṛebbi, ɛiwdet-d i wayen ara d-iniɣ. A Ssid Yasuɛ, nekk d amednub, iyya-d s ul-iw, ssired-iyi s idammen-ik ɣlayen, sellek tarwiḥt-iw ass-a, ay amsellek-iw, a win i yi-d-yefdan, tanemmirt ɣef leslak-iw, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, agdud n Yillu ad d-yini, Emmanuel.